בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן ס"ט, סוף סעיף א', ס'איז גאר א לאנגע סעיף, מיר שטייען אינמיטן די רמ"א, די לעצטע פאר שורות פון די רמ"א, נאכדעם וואס ער האט שוין, מ'האט שוין געלערנט די עיקרי הדברים פון פורסין על שמע, קומט יעצט אזעלכע הוספות, מ'איז שוין דורכגעגאנגען דעם שווערקייט, איז דא האלטען מיר ביי די ווערטער ואסור להפסיק, אינמיטן די לאנגע רמ"א סוף סעיף א' איז דא אזא סוגריים בית יוסף בשם מהר"י אבוהב, גלייך נאכדעם הייבט זיך אן נאך פרטי הלכות, די ערשטע פרט אין הלכה איז אזוי, ואסור להפסיק בדברים אלו בין גאולה לתפילה או בקריאת שמע וברכותיה, א נייע הלכה, אז לאמיר זאגן א מענטש וויל זיך שטעלן צום עמוד משלים זיין יעצט קדושים, קדושה, ברכו, איז דא א זמן אויף דעם, למשל נאך שטילע שמונה עשרה קען מען דאס מאכן אזוי ווי מיר האבן געזען, אנדערע צייטן קען מען דאס מאכן, אבער לאמיר זאגן מען האלט בין גאולה לתפילה, בין גאולה לתפילה איז נישט קיין זמן צו משלים זיין זאכן, און אויך נישט אינמיטן קריאת שמע וברכותיה קען מען נישט יעצט זיך שטעלן מאכן פריסת שמע, ולכן איז ער מסביר וואס מיינט דאס אויף די מציאות, ולכן אסור לשליח ציבור להפסיק בין קריאת שמע לתפילה או בקריאת שמע וברכותיה כדי לפרוס על שמע לאותם הבאים לבית הכנסת לאחר שהתפללו הכל קדיש וברכו אויב והתחיל בברכת יוצר אור. דאס הייסט די רמ"א זאגט אונז אזוי, א מענטש איז געקומען שפעט צום דאווענען, איז דא ספעציעלע פענסטערלעך ווען מען קען אפשטעלן און משלים זיין. איינע פון די פענסטערלעך איז נאך שטילע שמונה עשרה. אויב אבער האלט מען פאר שטילע שמונה עשרה, און א מענטש וואס האלט אינמיטן דאווענען וויל צוגיין צום עמוד און יעצט מאכן א קדיש צו מוציא זיין אנדערע, מען קען נישט בין גאולה לתפילה דאס טון, מען קען דאס אויך נישט טון אויב דו האלטסט אינמיטן די ברכות פון יוצר אור. פון ווען דו האסט אנגעהויבן יוצר אור ביז נאך שטילע שמונה עשרה קען מען שוין גארנישט טון. זאגט גלייך די משנה ברורה, לאמיר גלייך זעהן סעיף קטן י"ד אויף וואס מיר לערנען דא, ווייל דאס גיבט א הסבר צו די ווערטער, זאגט די משנה ברורה, אבל אם לא התחיל, חוזר ואומר ברכו לאותן שבאו לבית הכנסת. לאמיר זאגן אז מ'האט געגעבן א זאג ברכו, גלייך נאך ברכו פארן אנהייבן יוצר אור, קומט אריין איינער אין שול. מ'קען נאכאמאל זאגן יעצט, מ'איז משלים, מ'מאכט יעצט א פריסת שמע אויף ברכו. איז פאר דעם איז די לשון פון די רמ"א זייער מדויק, אז לו יצוייר מ'האט שוין אנגעהויבן יוצר אור, איז די ערשטע הזדמנות וואס דו גייסט האבן גייט זיין נאך שטילע שמונה עשרה, ווייל אינמיטן קריאת שמע וברכותיה אדער בין גאולה לתפילה קען מען נישט. דאס איז דער יסוד. יעצט גייט מען א שטיקל ווייטער אין רמ"א. אבל בברכת ערבית שהיא רשות, מעריב איז דאך איז דאך א רשות, יכול להפסיק להוציא אחרים ידי חובתן. ווען? קריאת שמע איז דאך נישט קיין רשות. וואס מיינט דער רמ"א צו זאגן ביי מעריב וואס איז א רשות מעג מען מפסיק זיין? וואס אינמיטן שמונה עשרה? נישט מסתבר. וואס וועט מען זאגן אינמיטן ברכת קריאת שמע? לכאורה די חלק הקריאת שמע פון מעריב איז דאך יא חובה. זאגט דער משנה ברורה סעיף קטן ט"ו, יכול להפסיק מיינט ער רצונו לומר בין גאולה לתפילה, דהיינו אחר סיום ברכת השכיבנו, דארטן איז די גאולה לתפילה נישט אזוי וויכטיג ווייל די תפילה איז נישט אזוי, איז נישט אזוי, מען זעט דאך אז אין הלכה איז די ענין פון גאולה לתפילה ביינאכט איז זייער אסאך מער קל, מען זאגט א גאנצע נייע ברכה פון השכיבנו, מען זאגט קדיש, מען זאגט אמן נאך די קדיש, און די משנה ברורה לייגט נאך מער, ובלאו הכי מפסיקין גם כן בפסוקים, אין חוץ לארץ זאגט מען דאך אלע פסוקים פון יראו עינינו וישמח די גאנצע דארטן יכבוד, איז אויב אזוי, מען מעג בין גאולה לתפילה ביינאכט מפסיק זיין צו פורס זיין דאס הייסט איבערצוזאגן ברכו פאר איינעם, אבל באמצע הברכות לא יפסיק. אינמיטן שמע זיכער נישט, אינמיטן ברכת קריאת שמע זאל מען אויך נישט מפסיק זיין, ווייל מען איז נישט מחלק צווישן די ברכת קריאת שמע בייטאג און ברכת קריאת שמע ביינאכט, ווייל קריאת שמע בייטאג און ביינאכט איז די זעלבע דרגה, איז אויב אזוי די ברכת קריאת שמע איז אויך די זעלבע דרגה, די גאולה לתפילה ביינאכט איז אנדערש, דארטן קען מען מפסיק זיין. נאך א הלכה, איז דאס איז געווען די צווייטע הלכה. איז די ערשטע הלכה איז געווען מפסיק זיין אינדערפרי קען מען נישט, נישט ברכת קריאת שמע נישט בין גאולה לתפילה. צווייטע הלכה וואס האבן געלערנט היינט איז געווען ביי מעריב קען מען יא בין גאולה לתפילה. יעצט גייט מען גיין צו א דריטע הלכה אין די רמ"א. ומכל מקום, איש אחר יכול לפרוס על שמע או להתפלל בעשרה אפילו באותו בית הכנסת כל התפילה, פארפעלט צוויי ווערטער, א צווייטער מענטש קען פורס זיין על שמע אדער דאווענען בעשרה כל התפילה אפילו באותו בית הכנסת שכבר התפללו להוציא אחרים ידי חובתם. אה, וואס גייט מען דא אריין? מען גייט אריין אין א סוגיא פון גנאי. אמאל איז דא וואס א מענטש שטעלט זיך אוועק און ער זאגט איבער און ס'קוקט אויס אז דער ערשטער האט נישט געטויגט. מיר גייען באלד זען אז למשל ווען מען האט א ספר תורה. און מען ליינט נאכאמאל אין דעם קען זיין אז מען נעמט ארויס א אנדערע ספר תורה משמע די ערשטע ספר תורה איז געווען פסול וכדומה. די זעלבע סארט זאך וויל דער רמא זאגן וואס איז מיט דאווענען? אויב מען האט געדאווענט וואס דאווענסטו נאכאמאל? איז דער רמא זאגט, אה, זאגט דער רמא אז אמאליגע צייטן פלעגט זיין אז רוב בתי כנסת איז געווען איין מנין די גאנצע און פארטיג, וואס הייסט מען מאכט דא איבער פשט אז עפעס האט נישט געטויגט מיט די ערשטע? פאר דעם קומט דער רמא און ער זאגט ניין, מען קען נעמען א מענטש און ער זאל איבערדאווענען דא, און אפילו אין די זעלבע שול וואס אלע האבן שוין געדאווענט, שכבר התפללו להוציא אחרים ידי חובתן, רק שלא יעמוד החזן השני במקום שעמד הראשון, וזהו נראה גנאי לראשונים, דהוי כאילו לא יצאו בראשונה ידי חובתן, שטיי נישט אויף די זעלבע פלאץ, אויף די זעלבע פלאץ איז עס כאילו מען האט עס געדארפט איבערמאכן. אמאל דער איינער, ער דארף עפעס איבערמאכן פשט אז די ערשטע מאל האט עס נישט געטויגט. איז אז מען שטעלט זיך אוועק, שטעלט זיך אוועק אין א אנדערע פלאץ, כאילו דאס איז א אנדערע נושא, עס איז נישט איבערגעמאכט. ונראה לי, זאגט אבער דער רמא, ביז דא איז געווען א תשובת מהר"י מינץ, ער ברענגט א תשובה, אבער דער רמא לייגט צו צו דעם, ונראה לי דווקא שעדיין הראשונים בבית הכנסת אשר השלימו סידורם. ווען דער עולם איז נאך אלץ אין שול, נאר זיי האבן שוין געענדיגט דאווענען, זיי לייגן צוזאם די תפילין, זיי לערנען, דעמאלטס איז דאס מער חמור. אבל אם יצאו הראשונים, דעמאלטס איז דאס נאך מער קל, יוכל לעמוד החזן אף במקום שעמד הראשון, ווייל ס'קוקט ווייניגער אויס אז ס'האט א שייכות, ס'איז נאך א נושא. פריער איז געווען איין זאך, יא, או, איז, מ'גייט שוין באלד זען וועגן די מושג פון א צווייטע מנין. א פלאץ וואס האט קבוע נאך א מנין, ווערט אינגאנצן מער קל. דער רמא לערנט אין זייערע צייטן אז ס'איז געווען איין מנין די גאנצער עולם איז ס'מאדנע פשט איז אז מ'מאכט עס איבער יעצט פריער האט עס נישט געטויגט פאר דעם זאגט ער אדער שטיין א צווייטע פלאץ אדער אז זיי זענען שוין נישט דא איז שוין נישט ניכר אז ס'איז א צווייטע קענסט אפילו שטיין אין די זעלבע פלאץ. זאגט די משנה ברורה איז ערשט האלטן מיר ביי סעיף קטן טז. דארטן ברענגט ער וועגן די מושג פון א צווייטע מנין, והוא הדין אם הוא קביעות שהתפללו בזה בית הכנסת כמה פעמים זה אחר זה אין קפידא, אזוי ברענגען די אחרונים, אויב אין דעם שול דאווענט מען אפאר מניינים, איז נישט דא די אלע פראבלעמען, ווייל אזוי גייט עס דא. סעיף קטן יז. רק שלא יעמוד החזן השני במקום שעמד הראשון, ולא עוד, אלא זאגט די משנה ברורה אלא אם אין חזן לאחרונים, יכול אפילו החזן הראשון להתפלל שנית להוציא גם האחרונים. אזוי שטייט אין מגן אברהם, די ערשטע חזן קען צוגיין און ער וועט און ער וועט איבערנעמען, דאס הייסט עס איז אזוי ווייט נישט קיין פראבלעם אז מען קען אפילו טון אזוי. ופשוט ובזה אין צריך החזן לעמוד לפני התיבה כל עת התפילה, אלא כשיגיעו לברכו הוא יאמר לפניהם קדיש וברכו, ואחר כך יאמר מעצמו מיוצר אור והלאה עד גמר שמונה עשרה בלחש. אז א מענטש וואס האט שוין געדאווענט דארף נישט שטיין ביים עמוד די גאנצע צייט, ער גייט נאר צו וואו מען דארף זאגן קדיש מיט ברכו, די איבעריגע לאזט ער זיי אליינס דאווענען. כי במקומותינו כולם בקיאים ואין נוהגין לצאת בזה על ידי שליח ציבור, ער מיינט צו זאגן יוצר, יוצר דארף מען נישט מוציא זיין דעם עולם זיי קענען עס אליינס זאגן. ואחר כך יעמוד לפני התיבה, לחזור התפילה כנהוג עם כל הקדישים שאחר התפילה. עס זעט אויס אז זיי האבן זיי קענען נישט אליין, איז די ברכה קענען זיי יא אליין, די ברכת יוצר קענען זיי, עס שטייט א בעל תפילה און ער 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 זעט אויס איז דער אז א בעל תפילה קבוע, יא. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן יח א נייע נושא. אז מען רעדט שוין וועגן די מושג אז אויב מען מאכט איבער קוקט אויס כאילו מען איז מזלזל אין דער ערשטע, איז דא וויכטיגע הלכות לגבי א ספר תורה. זאגט ער כתוב במשפטי שמואל, ס'איז דא א ספר, א פסק ספר, די משנה ברורה האט עס געהאט, און דארטן שטייט אזוי, שאם הראשונים הוציאו ספר תורה וקראו בה, אין לשניים להוציא ספר תורה פעם אחרת ולקרות בה. דאס הייסט אז מען זאל נישט נאכאמאל ליינען אין דעם, די זעלבע, דאס הייסט נעמסט עס ארויס נאכאמאל צו ליינען אין דעם, פארוואס? ונתן לזה טעם שהוא משום פגמו של ספר תורה שמא יאמרו שמצאו פסול בספר תורה ראשונה ולכך הוציאו שניה. ס'קוקט אויס ער רעדט דא וועגן ארויסנעמען א צווייטע ספר תורה. זאגט ער אזוי, נעם נישט ארויס א צווייטע ספר, פארוואס? ווייל אז דו נעמסט ארויס א צווייטע ספר קוקט אויס די ערשטע האט נישט געטויגט. ואף אם היא ספר תורה זו עצמו, און אפילו ווען ס'איז די זעלבע ספר תורה, מכל מקום שמא יאמרו הראשונים שאחרת היא, אנדערע וועלן מיינען אז ס'איז א אנדערע שהוציאו משום פסול שמצאו בראשונה. איז ערשטנס אנדערע מיינען אז ס'איז א צווייטע, און אויך וגם שיש פגם לראשונים פאר די מענטשן שיאמרו שלא יצאו ידי קריאה, ומהאי טעמא, שוין, איז וואס איז געשטאנען דא? נעם נישט ארויס נאכאמאל די ספר תורה, א אנדערע ספר תורה נישט ווייל ס'קוקט אויס אז מ'דארף איבערליינען, און די ספר תורה הראשון איז ארויס א לעז אויף די ערשטע ספר תורה, און אפילו די זעלבע ספר תורה קען זיין צוויי פראבלעמען, ערשטנס אז מ'מיינט אז ס'איז א נייער און נאכאמאל דא א לעז אויף די ערשטע ספר תורה, און צווייטנס, ס'קען זיין אז ס'איז דא א לעז אויף די מענטשן אז זיי האבן נישט יוצא געווען, אפשר ווייל זיי האבן געפעלט פסוקים, אפילו אויב די ספר תורה אליינס איז כשר, אפשר זיי האבן נישט יוצא געווען. אזוי איז דא אזא הלכה. און ער לערנט עס ארויס אזוי ווי פון די דינים פון פריסת שמע אז מ'זאל נישט סתם איבערזאגן אויב ס'קוקט אויס כאילו אז ס'ברענגט ארויס א לעז אויף דער ערשטע מאל. זאגט אויף דעם די משנה ברורה ווייטער, ומהאי טעמא, אם הלכו הראשונים לביתם, כמו הוותיקים, דאס מיינט די וואס האבן שוין געדאווענט פרי, זיי זענען שוין אהיים געגאנגען, או שהוא מקום קביעות שהתפללו פעמיים זה אחר זה, ס'דא דא צוויי מנינים, דעמאלטס אין קפידא, און ווען ער נעמט ארויס נאך א ספר תורה, אזוי די סדר, יעצט א נייע מנין, ס'קומט א נייע עולם, וכל זה מכח מנהגא, אבל מן הדין, ס'איז אלץ א מנהג וואס איז געשטאנען דארט פריער, אבל מן הדין אין שום איסור בכל גווני, שאין לחוש לפגם ראשונה אלא כשהיה עולה לקרוא בשניה מי שעלה כבר בראשונה. ווען די זעלבע מענטש באקומט א עליה ביי די צווייטע ספר תורה קוקט אויס אז ס'איז געווען עפעס א פראבלעם, וגם דווקא אם עולה וקורא מיד זה אחר זה בלי הפסק איש בינתיים כמו שיתבאר בסימן קמ"ד, אין הלכות ספר תורה שטייט די זאכן, אבל כאן שמפסיקים הרבה ס'איז מ'האט מפסיק געווען אסאך ביז מ'האט ארויסגענומען נאכאמאל א ספר תורה, וגם הוא ציבור אחר, איז מן הדין אין לחוש בזה לכלום, אזוי שטייט אין מגן גיבורים, אבער מצד די מנהג, אויב ס'איז נישט דא קיין קביעות פון א צווייטע מנין, און מ'נעמט ארויס א ספר תורה, ס'קוקט אויס אז מ'דארף עס איבערמאכן, קען מצד די מנהג קען יא זיין א פראבלעם. סעיף ב'. שוין. מ'האט געענדיגט דעם ענין ברוך השם פון פורס זיין שמע, אסאך פרטי דין דארפסט גוט חזר'ן, אבער אין דעם נושא פון פורס זיין על שמע איז אין די משנה אין מסכת מגילה שטייט נאך א פרט, ולכן געהערט עס צו דעם סימן. א סומא, אף על פי שלא ראה מאורות מימיו, פורס על שמע ומברך יוצא המאורות. דאס הייסט היות אז ארגינעל איז פריסת שמע כולל אז דער בעל תפילה דארף זאגן אויך די ברכת יוצר און מוציא זיין אלעמען ברכת יוצר. יוצר רעדט מען דאך וועגן הנאה האבן פון די מאורות וואס דער אייבערשטער האט באשאפן. שטייט אין די משנה אז א סומא קען פורס זיין על שמע. איי, ער קען דאך נישט זען. די תירוץ איז, אזוי לערנט א מחלוקת תנא קמא מיט רבי יודא דארטן, תנא קמא לערנט אז ער קען יא, שהוא נהנה במאורות שראוין אחרים שיראוהו הדרך אשר ילך בה. דאס איז די סיבה פארוואס א איד דארף דאנקען די רבונו של עולם פאר די צדיקים. ווייל הגם אז ביי אים איז טונקל, אבער ס'איז דא אזעלכע וואס זיי זעען, זיי זעען יא די ליכט, און זיי קענען אים אויסלערנען את הדרך אשר ילך בה, ממש די ווערטער. זיי זעען אבער, און אפילו ער אליינס, ער זאגט אז ס'איז דא חסידים וואס זיי וואס זענען עלטערע חסידים, פארשטאנדיגע, ער דאנקט אז ס'איז דא אזעלכע וואס זיי זעען יא דעם ליכטיגקייט. איז א סומא, מ'פסק'נט אז א סומא קען יא. זאגט די משנה ברורה, וגם יוכל לירד לפני התיבה לתפילה, כדלעיל בסימן נ"ג סעיף י"ד עיין שם משנה ברורה. דא איז געשטאנען נאר אז די חלק יוצר קען ער זאגן, די משנה ברורה זאגט אז די חלק השמונה עשרה קען ער אויך זאגן. באמת איז דאס געבויט אויף מערערע דינים, ווייל רבי יהודה דארטן זאגט כל שלא ראה מאורות מימיו אינו פורס על שמע. יעצט פארוואס האלט ער? פשטות האלט ער ווייל ער איז ווייל ווייל ער קען נאך נישט הנאה האבן פון די מאורות, מיר זאגן ער קען יא הנאה האבן פון די מאורות, אבער רבי יהודה אליינס האלט אז א סומא איז פטור מכל המצוות. אזוי שיטת רבי יהודה איז אז ער איז פטור מכל המצוות. איז תוס' באמת פרעגט דארטן, רבי יהודה האלט דאך אז סומא איז פטור מכל המצוות, איז אויב אזוי, אפילו א מענטש וואס האט אמאל יא געקענט זען די מאורות, ער קען אויך נישט פורס זיין על שמע, ווייל ער איז פטור פון אלעס, אזוי פרעגט דארטן תוספות. תוספות זאגט אז ער איז מחויב מדרבנן. איז מיר פסק'ענען ווי די חכמים אז ער קען אלעמען מוציא זיין ווייל למעשה איז ער יא מחויב. יא. אבער איך לייג נאר צו אז די שיטה פון רבי יהודה אף על פי כן אז ס'איז דא פוסקים וואס זיי ברענגען אפילו לויט רבי יהודה אז ער איז פטור מכל המצוות איז ער אבער מחויב מדרבנן. און אויב ער איז מחויב מדרבנן קען ער מוציא זיין ברכות קריאת שמע וואס איז מדרבנן. ס'גייט אריין די סוגיא פון תרי דרבנן. יא. אבער דא שטייט אז ער קען אויך צוגיין צום עמוד, ער קען ער קען אויך צוגיין צום עמוד, וויבאלד אז מיר נעמען אן אז ער איז מחויב און דארטן געשטאנען, למעשה איז ער מחויב, ער קען צוגיין, מיר נעמען אן אז ער איז מחויב בכל המצוות. עיין שם משנה ברורה. נאך א זאך, יש לומר לקטן שלא יפרוס על שמע, פארוואס? ווייל ער איז נישט מחויב, קען ער נישט מוציא זיין אנדערע, א סומא איז יא מחויב, קען ער מוציא זיין אנדערע, ער איז נישט מחויב, קען ער נישט מוציא זיין אנדערע, ומיהו כל שהגיע לשלש עשרה שנים, אין מדקדקין אם הביא שתי שערות, איינמאל ער איז אנגעקומען צו דרייצן יאר איז מען נישט מדקדק, דברכת קריאת שמע מדרבנן. אז אויב אזוי, קען ער מוציא זיין, אזוי שטייט, אזוי שטייט אין פרי מגדים. סימן ע'. מי הם הפטורים מקריאת שמע ובו ה' סעיפים, ווער איז פטור פון קריאת שמע? שטייט א משנה מסכת ברכות, נשים ועבדים, סעיף א', נשים ועבדים פטורים מקריאת שמע מפני שהיא מצות עשה שהזמן גרמא. וויבאלד ס'איז א מצות עשה שהזמן גרמא? זענען זיי פטור מן הקריאת שמע. ונכון הוא, זאגט אבער דער מחבר, ס'איז ריכטיג ללמדם שיקבלו עליהם עול מלכות שמים, און דער רמא ברענגט, הגה ויקראו לפחות פסוק ראשון, זאלן ליינען די ערשטע פסוק פון קריאת שמע, אזוי איז ריכטיג. זאגט די משנה ברורה אויף דעם, אוי איז דאס וויכטיג, מ'דארף דא א געוואלד השקפה דא אין דעם, צו אויסלערנען ווייבער און מיידלעך אז זיי זאלן זיין אידן אפילו אויב זיי זענען פטור פון די גאנצע סדר, אבער מ'דארף דאך, ס'איז א מחבר שולחן ערוך, עיקרי אמונה, מ'קען נישט סתם עסן און שלאפן, אפילו אויב מ'איז עוסק אין אסאך גמילות חסדים, אבער מ'דארף, ונכון הוא אז מ'דארף מקבל זיין עול מלכות שמים, דער רמא זאגט נאך מער, ויקראו לפחות פסוק ראשון, זאגט די משנה ברורה. נשים ועבדים די ערשטע זאך זענען פטור, זאגט ער דא אפילו מדרבנן. דאס איז געבויט אז אלע זאכן וואס וואס די נשים זענען פטור ביי מצות עשה שהזמן גרמא, ס'איז נישט דא קיין דרבנן וואס איז זיי מחייב. זענען פטור איז מען פטור אינגאנצן. צווייטנס, סעיף קטן ב', זאגט די משנה ברורה ופטורות גם כן בברכת קריאת שמע. פארוואס? דיש להם גם כן זמן קבוע. כדלעיל בסימן נ"ח סעיף ו', ברכת קריאת שמע קען מען ליינען נאך א שעה נאך קריאת שמע, און בדיעבד ביז חצות, אבער ס'האט א זמן, מ'קען נישט זאגן ברכת קריאת שמע א גאנצן טאג, אויב אזוי אז ס'האט א זמן, איז דאס זמן גרמא, זענען נשים פטור. טענה'ט די משנה ברורה, אבל ברכת אמת ויציב, דנתקן על ענין זכירת יציאת מצרים, מ'זאגט דארטן ממצרים גאלתנו מיט די גאנצע, וכן הברכה שלאחריה דערבית, וואס דארטן רעדט מען אויך וועגן יציאת מצרים גאל ישראל, מחויבות לאומרם, לכאורה דארפן זיי זייער זאגן דמצות זכירת יציאת מצרים נוהגת ביומם ובלילה, כן ממילא צריכים לסמוך, שוין, איז דארפן זיי דערמאנען, ויציב נאכדעם דארף מען זיי זאגן אלע טאג, מצות זכירת יציאת מצרים איז א דאורייתא. נאך מער, אם כן ממילא צריכים לסמוך גאולה לתפילה, ווייל שפעטער שטייט ותפילה חייבות, כלקמן סימן ק"ו סעיף ב', כן כתב המגן אברהם, ס'שטייט אין אין די משנה שטייט זיי זענען מחויב אין תפילה איז רחמי, תפילה זענען זיי מחויב, אזוי שטייט אין מסכת ברכות, איז אויב זיי זענען מחויב אין תפילה, און זיי זענען אויך מחויב אין וואס? אין מזכיר זיין יציאת מצרים, ווערן זיי מחויב צו מזכיר זיין גאולה לתפילה, הגם אז קריאת שמע אליין זענען זיי פטור. אזוי שטייט אין מגן אברהם, אה? זיי מוזן נישט דווקא זאגן ויאמר, זיי דארפן דערמאנען יציאת מצרים, אבער היות אז מען קען עס מקיים זיין מיט עזרת אליין, מיט ויצ די ברכה פון ויציב ונכון און ביינאכט מיט ואמונה כזאת, איז זיי זענען מחויב צו זאגן ברכת יציאת מצרים, גאל ישראל השם שפתי תפתח, די גאנצע שטיקל איז א מגן אברהם. אבער ועיין פרי מגדים שכתב דלמאן דסובר זכירת יציאת מצרים בלילה הוא רק מדרבנן באסמכתא אקרא, דאס הייסט אז הגם עס שטייט כל ימי חייך לרבות הלילות, ס'איז נאר א אסמכתא, אם כן ממילא הוא מצות עשה שהזמן גרמא, ווייל אויב ביינאכט איז נאר א דרבנן איז בייטאג נאר א זמן גרמא, אויב אזוי פטורות מן התורה, רק מדרבנן חייבות, פארוואס מדרבנן חייבות? ווייל מדרבנן קומט אויס אז ס'איז ווייטער נישט זמן גרמא. ס'איז א אינטערעסאנטע, דאס איז א אינטערעסאנטע מציאות. מדרבנן איז דאס 24 שעה, און מדאורייתא איז דאס נאר א חלק, און ברגע עס איז נאר א חלק זענען זיי אינגאנצן פטור. קומט אויס אז מדרבנן זענען זיי מחויב, כן כתוב בספר שבות יעקב עיין שם. אויב אזוי האט מען א מגן אברהם וואס זאגן אז מדאורייתא זענען זיי מחויב בזכירת יציאת מצרים, פרי מגדים וואס זאגט אז זיי זענען נאר מחויב מדרבנן. זאגן משנה ברורה ווייטער, עס איז זייער מסודר, ואפילו אם נימא דמצוה מן התורה ביום ובלילה, מצדד בספר שאגת אריה סימן י"ב, דנשים פטורות, מטעם דהזכרה דיום היא מצוה בפני עצמה, ואם לא הזכיר ביום אין צורך להזכיר הזכרה זו בלילה. ומה שמזכיר בלילה מצוה בפני עצמה עיין שם. איז אויב אזוי, אפילו מ'איז מחויב בייטאג און ביינאכט איז דאס צוויי באזונדערע און ביידע זענען זמן גרמא, ס'איז א מורא'דיגע כאפ פון די שאגת אריה. ווען ס'איז דא איין מצוה וואס ענדיגט זיך קיינמאל נישט, הייבט זיך נישט אן קיינמאל נישט, און ס'פארט, איז דעמאלטס הייסט דאס אז ס'איז לאו זמן גרמא. אבער אויב ס'איז אזא מין זאך וואס איז דא איין מצוה בייטאג און איין מצוה ביינאכט, איז דעמאלטס קומט אויס, עס איז אז עס איז געווארן א זמן גרמא. מגן אברהם דינגט זיך מיט דעם שאגת אריה. יא. אבער עס עס קומט אויס אז בנוסף צו צו די שיטות וואס זיי האלטן אז זכירת יציאת מצרים בלילה איז נאר מדרבנן, האט מען אויך א שאגת אריה. קומט אויס אז מיר האבן אסאך וואס דינגען זיך מיט מגן אברהם, און זיי לערנען אז זכירת יציאת מצרים איז נאר א דרבנן פאר ווייבער. עס איז נישט קיין דאורייתא. נישט ווי די מגן אברהם. נאך א זאך, אויב אזוי איז עס א מחלוקת. דארפן דארפן זיי, נאר די שאלה איז א דאורייתא איז א דרבנן. נאך א זאך, ופסוקי דזמרה, עיין לעיל בסימן נ"ב בחידושי רבי עקיבא אייגער, דארטן שטייט אז אויב מען האט געמאכט א טעות אין דאווענען, מען האט נישט געזאגט משיב הרוח דארף מען צוריק גיין, שטייט דארטן אז מען זאל זאגן פאר דעם פסוקי דזמרה מיט א ברכה. און מען זעט פון זיינע ווערטער דארטן דמוכח שם מדבריו דהעיקר נתקנו בשביל התפילה, איז אויב אזוי אם כן ממילא חייבות, טענה'ט די משנה ברורה דא אז לויט יענער רבי עקיבא אייגער ווער ס'איז מחויב בתפילה איז מחויב אין פסוקי דזמרה, פסוקי דזמרה איז א חלק פון תפילה, און תפילה זענען זיי מחויב, קריאת שמע נישט, אמת ויציב אבער יא, און פסוקי דזמרה דארף מען זיי זאגן. נאך א זאך, ולענין ברכת השחר, איז דא זאגט ער ברכת השחר פאר ווייבער לכאורה תלוי, תלוי זה, אם נאמר דהברכות האלו יש להם זמן, עיין לעיל בסוף סימן נ"ב אין משנה ברורה וביאור הלכה, דארטן דא א גרויסע מחלוקת אין דעם. צו ס'איז א גאנצן טאג, אויב מ'האט עס נישט געזאגט, מ'קען זאגן אפילו ביינאכט ביז מ'לייגט זיך, אויב מ'וועט זאגן אז ס'איז נישט תלוי אין זמן, איז דעמאלטס קומט אויס אז זיי זענען פטור, אז זיי זענען מחויב, אויב ס'איז יא תלוי אין זמן זענען זיי חייב וצריך עיון. ומסתימת לשון הטור והשולחן ערוך בסימן מ"ו סעיף ד', ובפרט מהלבוש שם, עיין שם משמע דמברכות ברכת השחר כמו הנשים. דארטן איז איז דארטן הנשים מברכות שעשני כרצונו, אזוי שטייט דארטן, כאילו זיי מאכן דאך, וועלכע ברכה מאכן זיי שעשני כרצונו? ואולם כל זה כתבנו לענין חיוב, אבל פשיטא דיכולות להמשיך חיוב על עצמן לברך אפילו ברכת קריאת שמע, וכדלעיל בסימן י"ז אין סעיף ב' בהגהה, דארטן שטייט אז אפילו ביי ציצית, אויב זיי ווילן קענען זיך מסדר זיין אפילו בברכה. עס קומט אויס פון דעם משנה ברורה ס'איז נישט פ, גאנץ אסאך זענען זיי מחויב. סתם אזוי, שמונה עשרה דארפן זיי דאווענען, אמת ויציב דארפן זיי דאווענען, פסוקי דזמרה דארפן זיי דאווענען, ברכת השחר דארפן זיי דאווענען, דאס איז וואס מען מוז. שפעטער וואס מען קען, איז אוודאי ברכת קריאת שמע מיט קריאת שמע מיט די גאנצע זאך. דארף מען נאך מרחיב זיין וועגן דעם. ווייטער, קריאת שמע בזמן גרמא, סעיף קטן ג', פארוואס? דתלה הכתוב בזמן שכיבה וזמן קימה. תורה האט געזאגט אז קריאת שמע איז זיכער א זמן גרמא. ווייטער איז געשטאנען אין די מחבר ונכון הוא, עס איז דא עפעס א משמעות אין די מחבר אז זיי מוזן נישט מקבל זיין מלכות שמים יעדן טאג נאר ונכון הוא זאל מקבל זיין, משמע מצד הדין פטורים, אבער הב"ח פסק דחייבין מדינא לקבל מלכות שמים בפסוק ראשון עיין שם, על הרבה אחרונים חולקים על זה. וואס הייסט מקבל זיין מלכות שמים? זאגט ער בספר נחלת צבי פירש דכוונת המחבר כל פרשה ראשונה. דאס הייסט אז די די ב"ח די נחלת צבי האט געלערנט אז מען דארף לערנען די גאנצע ערשטע פרשה נישט נאר דער ערשטע פסוק, ער מיינט צו זאגן די גאנצע פרשה ביז ובשעריך, אבער די רמ"א זאגט והרב הוסיף עליו דעל כל פנים, וואס מיינט ער צו זאגן דעל כל פנים כל פסוק ראשון, אבער לבוש משמע דגם כוונת המחבר הוא רק ראשון וזהו שביאר הרב, איז די שאלה איז צו די רמ"א דינגט זיך מיט די מחבר אדער נישט, אבער די רמ"א האט זיכער געהאלטן נאר דער ערשטע פסוק, די מחבר איז א שאלה צו ער האט געהאלטן די גאנצע ערשטע פרשה. אקעי.